Nyob zoo rau kuv ib tsoom phooj ywg tsoom mloog thiab tsoom saib txhua leej txhua tus, hnub no kuv ho yuav thov coj caw tag nrho kuv ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus, peb ho los mus sib cog tham txog ib zaj me neej neeg uas yog muab tuaj ntawm ib tug me viv ncaus. Tus me viv ncaus ntawm no, koj kuj hais tias zaj neej neeg ntawm no kuj tsis yog tshwm sim rau kuv thiab, tab sis yog tshwm sim rau kuv tus nus hauv tsev kiag. Yog li ntawd kuv thiaj xav muab tham ua kev kawm thiab kev paub rau ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus uas nyob thoob plaws rau hauv lub qab ntuj no kom ho paub nrog paub nrog ceev faj txog hais tias lub neej, txoj kev ua neej ua neeg yog zoo li cas tiag tiag. Kuv tus nus ntawm no, nws yog kuv ib tug nus nrab. Nws tau mus tham tau ib tug hluas nkauj nplog nyob rau sab qab teb. Lub sij hawm nws mus tham tau tus nkauj nplog ntawd, vim li cas nkawd thiaj li ho sib tham thiab sib paub? Vim rau qhov kuv tus nus ntawm no nws kuj mus kawm ntawv nyob rau hauv nroog. Tus hluas nkauj nplog qab teb ntawm no los nws kuj tuaj mus kawm ntawv nyob rau hauv nroog thiab. Lub sij hawm thaum kuv tus nus mus kawm ntawv nyob rau hauv nroog, kuv tus nus kuj txom txom nyem. Tus hluas nkauj nplog ntawm no nws kuj yog tus xub xub tuaj kawm tau ib lub xyoos ua ntej lawm, ces zoo nkaus nws kuj ho npaj txhij txhua txhua tsav txhua yam thiab yeej muab hais ncaj hais tias zoo li lawv lub neej kuj ho yuav ib nyuag muaj zog peb lub, vim rau qhov luag yog ib haiv neeg uas luag ib txwm yeej txawj khwv noj khwv haus, muaj liaj ia teb chaws, muaj vaj muaj tsev los lawm ces zoo nkaus luag ho ib nyuag qhais zog peb haiv Hmoob. Yog li ntawd xyoo ntawd kuv tus nus tau mus kawm ntawv nyob rau hauv nroog, nws mus kawm yog plaub lub xyoos thiaj li kawm tag. Lub sij hawm ntawd kuv tus nus kuj tau mus paub nrog tus hluas nkauj nplog ntawm no uas yog hluas nkauj nplog nyob rau sab qab teb. Kuv kuj tsis paub lawm hais tias txhua txhua yim nplog uas nyob rau sab qab teb yeej txawj tso dab thiab txawj phem tag nrho los yog tsuas muaj qee yim xwb thiab. Ntawm no kuv kuj tsis tau hais tias kom nej tsis txhob tham. Yog hais tias nej ho xav hais tias tus ntawd yeej zoo rau nej tiag tiag los nej kav tsij tham, yeej tsis txwv tsis txiav, tab sis mas qhov no ces kuv tsuas muab tham thiab ua kev kawm rau txhua leej txhua tus xwb. Kuv tus nus thiaj li tau mus nyob ib lub hoob xauj los yog ib lub tsev uas ze ze rau ntawm tus hluas nkauj nplog ntawm no. Lub sij hawm kuj dhau los zuj zus, ua rau kuv tus nus thiab tus hluas nkauj nplog ntawm no nkawd kuj tau sib nyiam thiab sib raug zoo, ua rau nkawd kuj muaj txoj kev phooj ywg ntev thiab ntev, nkawd kuj muaj txoj kev hlub kev nkauj kev nraug. Lub sij hawm ntawd kuv tus nus tau coj tus hluas nkauj nplog ntawm no los saib peb. Kuv niam thiab kuv txiv tag nrho peb ib tsev neeg peb kuj hais tias nws yeej zoo kawg nkaus lawm, tab sis yus yog yus ib haiv, luag yog luag ib hom, es xav lawm hais tias yog tso tseg tau ces kom kuv tus nus cia li tso tseg xwb ntshe yuav yog ib qho zoo dua. Tab sis zoo li nkawd txoj kev hlub los niam loj thiab nthuav dav zuj zus qab zib, vim rau qhov peb kuj ho tsis xub paub thiab ces nkawd txoj kev hlub twb ho loj hlob tuaj mus lawm. Thaum no yuav yog ib txoj kev uas yuav tso tsis yooj yim kiag li. Lub sij hawm kuj dhau lawm zuj zus uas yog raws li kuv tus nus hais ces nkawd kuj tau muaj ib zaug me nyuam ua ke, tab sis kuv tus nus kuj hais rau nws hais tias kom nws muab tshem tawm tso, cia nkawd kawm ntawv tag tshuav ob xyoos ntxiv nkawd kawm tag tso, nkawd mam li sib yuav. Yog li ntawd tus hluas nkauj ntawm no kuj txaus siab thiab ua txhua tsav txhua yam raws li kuv tus nus hais. Lub sij hawm ntawd nkawd muab tus me nyuam ntawd kaus tag, kuv tus nus xav xav, kuv tus nus kuj hais rau kuv niam peb hais tias ntshe nws yuav ua ib siab muab tus hluas nkauj mab daum ntawm no tso, vim rau qhov hais tias zoo li nws xav lawm hais tias yus yog yus ib haiv neeg, luag yog luag ib haiv neeg ces kav liam. Kuv niam thiab kuv txiv nkawd tau hais rau kuv tus nus hais tias yog hais tias tso tau ces kav tsij tso xwb, vim rau qhov luag yog luag ib haiv, yus yog yus ib haiv tiag tiag li, es ntshe yuav mus ua ke tsis tau, txawm yuav sib yuav los ntshe yuav tsis kav ntev, es yog tso tau los kav tsij tso. Yog li ntawd lub sij hawm thiaj dhau lawm zuj zus, kuv tus nus kuj tau maj mam tawm ntawm tus hluas nkauj nplog ntawd, tab sis txawm yuav tawm npaum li cas los tawm tsis tau. Rau qhov tus hluas nkauj nplog ntawm no ces nws yeej tau los saib kuv niam peb ntau ntau zaus rau hauv peb tej vaj tej tsev, nws yeej los paub peb txhua leej txhua tus hais tias peb tsev neeg muaj tsawg leej, nws yeej paub tag. Ho kuv tus nus los nws kuj tau mus saib tus hluas nkauj ntawm no niam thiab txiv lawv muaj pes tsawg leej nws yeej paub tag. Thaum no kuv tus nus txawm yuav tso tus hluas nkauj nplog no npaum li cas los tus hluas nkauj nplog ntawm no kuj tsis kam tso kuv tus nus li thiab. Lub sij hawm no dhau lawm zuj zus, ib xyoos dhau ib xyoos, ib hlis dhau ib hlis, nkawd twb kawm ntawv yuav tag lawm tiag tiag. Ces kuv tus nus xav pes tsawg zaj los nws yuav tso tsis tau tus hluas nkauj no yooj yooj yim ib yam li nws lub siab xav. Vim thaum no nws txawm yuav xav tso tus hluas nkauj no npaum li twg los tus hluas nkauj no tsis kam tso nws li lawm. Tus hluas nkauj no kuj tau hais rau nws hais tias, sib tham thiab sib hlub los tau peb lub xyoos no, yog hais tias koj yuav tso kuv yooj yim npaum li no xwb mas tsis tau. Kuv tus nus kuj tau ntxias txhua tsav txhua yam tab sis kuj tso tsis tau raws li lub siab xav, yog li kuv tus nus thiaj li ua ib siab tawm ntawv kiag thiaj li tsis mus kawm ntawv ntxiv lawm. Dag rau tus hluas nkauj nplog ntawm no hais tias, koj nyob es kuv mus tsev, hnub puav kuv mam li tuaj. Yog li ntawd kuv tus nus thiaj li tau los tsev ua rau kuv tus nus cia li tsis kam mus kawm ntawv lawm. Lub sij hawm ntawd tus hluas nkauj nplog kuj tau caum qab tuaj txog ntua ntawm peb tsev, tab sis kuv tus nus kuj tsis nyob hauv tsev, nws kuj tau mus nrog kuv ib tug nus hlob thiab kuv tus nyab hlob nkawd nyob txawv zos lawm. Yeej nyob tsis deb pes tsawg tab sis mas mus nyob txawv zos lawm. Lub sij hawm ntawd nws kuj tau tuaj nug peb, peb kuj hais tias kuj tsis paub thiab kuj tsis pom nws los txog tsev thiab, nws twb los tau tsawg hnub lawm. Tus hluas nkauj nplog ntawm no tau hais tias twb los tau ib lub as thiv lawm tab sis mas vim li cas ho tsis pom los txog tsev, yeej hu tsis tau rau li, tus hluas nkauj nplog ntawm no thiaj li lawv qab los. Lub sij hawm ntawd peb kuj xav lawm hais tias nyaj yuav tsis muaj teeb meem txog qhov yuav ua rau peb ib tsev neeg tuag tag. Yog li ntawd lub sij hawm dhau lawm zuj zus, tus hluas nkauj nplog ntawm no hu tsis tau rau kuv tus nus. Nws tau chim siab heev, nws kuj tau kuv tus nus li duab, tau khaub ncaws, tau txhua tsav txhua yam thiab kuv tsis paub lawm hais tias tau kuv tus nus li xwb, tab sis mas nws yuav muaj peev xwm ua tau tag nrho rau peb ib tsev neeg. Lub sij hawm thaum tus hluas nkauj nplog ntawm no rov qab mus nyob rau hauv nroog mus kawm ntawv tau ib lub hlis, kuv tus nus kuj tsis mus thiab nws hu tsis tau kiag li. Nws tau tso dab tuaj rau kuv tus nus. Kuv tsis paub lawm hais tias xyov cov nplog nyob rau sab qab teb no lawv txooj kum tso dab keej npaum li cas thiab leej npaum li no. Lub sij hawm no kuv tus nus tau mus nrog kuv tus nyab thiab tus nus hlob nkawd nyob ua liaj ua teb rau ib lub zos tshiab lawm. Kuv tus nus txawm nroo hais tias zoo li nws mob mob taub hau. Yog li ntawd kuv tus nus hlob txawm hais rau nws hais tias yog mob mob taub hau ces noj tshuaj, noj tshuaj tag los tsis zoo, mob heev zuj zus. Mob ib nyuag tav su dua me ntsis xwb ua rau ntshav ntswg mas ri sua, kuv tus nus yeej tsis muaj ib qho zog li lawm. Hom mob no yog ib hom mob uas mob sai tshaj plaws, luag yeej ua kom yus tuag tiag tiag li ntag. Yog li ntawd kuv tus nus hlob tau hu rau kuv niam thiab kuv txiv nkawd hais tias kuv tus nus yau ntawm no nws tau mob mob taub hau ua rau los ntshav ntswg yeej tsis tu kiag li lawm, seb kuv niam thiab kuv txiv nkawd yuav hais li cas. Yog li ntawd kuv niam thiab kuv txiv nkawd thiaj li tau mus coj kuv tus nus yau ntawm no peb mus pw rau tsev kho mob tau ob hmos, tab sis kuj ua rau kuv tus nus tsis zoo, kuv tus nus kuj xiam kiag lawm thiab. Tab sis lub sij hawm no peb tseem ntaus nqi tsis tau txog thiab ras tsis tau txog hais tias yog tim tus hluas nkauj nplog ntawm no tso dab tuaj. Yog li ntawd thaum kuv tus nus xiam tag nrho, ces ua cas peb muab kuv tus nus coj los ua dab ua qhua. Lub sij hawm thaum tua nyuj tua twm nqa cov nqaij nyuj coj los tso rau hauv plag tsev mas ua muaj ib co kab npauj coob heev na. Coob tshaj plaws ya ua kaj niab puag pem qaum tsev los nkag rau hauv tsev. Thaum no peb kuj xav lawm hais tias ua cas ho muaj cov kab npauj ntawm no ya los coob tag npaum no. Cov kab npauj ntawm no ces yog ib co kab npauj uas zoo ib yam li lub caij ntuj nag no es pheej tawm tawm hauv qhov av los, lub ntuj yuav los nag ces pheej tawm tawm hauv qhov av los. Cov kab npauj ntawm no tau tawm coob tshaj plaws los tab sis mas lub caij no tsis yog caij los nag, lub caij uas kuv tus nus xiam no nws yog ib lub caij tsis los nag, ntuj tshav tshav qhuav qhawv xwb tab sis mas ua cas kab npauj lam tawm coob coob kawg li. Yog li ntawd kuj ua rau peb txhua leej txhua tus muab xav lawm hais tias ua cas yuav txawv ua luaj. Tab sis thaum kuv tus nus xiam tag nrho ua cas xuas kuv tus nus tej tes tej taw, kuv tus nus ob sab caj dab teg ces zoo nkaus pob txha ntsoog tag lov tag. Thiab ntawm kuv tus nus lub caj dab ces siav ib kab dub nciab ncig tag nrho kuv tus nus lub caj dab. Ob, thaum zoo li no ua rau peb txhua leej txhua tus yeej nyuaj siab kawg nkaus, tab sis mas ua cas tseem pom cov kab npauj ntawm no tawm coob kawg nkaus pem qaum tsev nkag los rau hauv peb lub tsev uas yog lub tsev tuag uas yog nqa nqaij nqa ub nqa no coj los tso rau thiab rau hauv tus neeg tuag. Lub sij hawm no kuv tus nus nyuam qhuav muab tha tau ob hnub xwb, hnub thib peb yuav coj mus pov tseg xwb ua cas kuv tus nus hlob uas yog kuv tus nus mus nrog nyob, tus nus yau uas xiam no mus nrog nyob, cia li mob plab, mob plab tso quav ntshav lawm xwb, tsis paub hais tias yog ua li cas tiag tiag thiab. Yog hais tias tib neeg noj tsis haum plab raws plab mas yuav tsum raws plab li plaub tsib hnub txog tsheej hli mam li tso quav ntshav. Tab sis kuv tus nus hlob ntawm no mas nyuam qhuav raws plab kiag mus kiag ob zaug peb zaug chav dej xwb ces ntshav li ntshav lawm xwb. Thaum no kuv tus nus hlob ntawm no mob tsuag tsuag tau ob hmos tom qab kuv tus nus hlob kuj xiam kiag lawm thiab. Lub sij hawm kuv tus nus hlob xiam ua cas cia li lub hleb uas peb muab coj los rau kuv tus nus hlob ntawd yeej yog ib lub hleb tshiab tshiab, nyuam qhuav yuav los tshiab tshiab, tab sis muaj ib co ntsaum kab rwg coob heev. Lub sij hawm thaum peb nyuam qhuav yuav los yeej tsis muaj dab tsi, yeej yog ib lub hleb tshiab tshiab xwb, tab sis mas ua cas coj los rau kuv tus nus rau hauv tau ib hmos tag kis xwb ua cas ntsaum kab rwg txawm sis muab sab hauv noj tag, ntsaum kab rwg coob tshaj plaws. Ob, thaum no ua rau peb xav tsis tag xav tsis thoob li lauj, nyuaj siab tiag tiag. Quaj los quaj tsis tau, luag los luag tsis tau li lawm. Lub sij hawm zoo li no ces quaj los tsis laus kua muag zoo ib yam tej laus hais os, quaj tsis laus kua muag tiag tiag li. Lub sij hawm ntawd dhau mus peb tau muab kuv tus nus hlob ntawm no tha tsuag tsuag pov tseg tau plaub hnub tsib hnub tom qab xwb los pib ntua rau kuv txiv. Kuv txiv mob, kuv txiv cia li mob ntawm kuv txiv ib sab nthav plab, cia li mob zoo ib yam li mob plab tshaib los yog hais tias mob plab dhia. Mob ces kuv txiv ib sab plab cia li khov tag. Lub sij hawm ntawd ces ua li cas los ua tsis tau ces yeej paub lawm hais tias zaum no mas tej zaum yuav tsis yog tim phaj nyaj, tsis yog tim hais tias roj ntsha tsis zoo es muaj mob, yuav tsum yog muaj neeg siab phem siab tsis zoo tso khoom tsis zoo tuaj lawm xwb. Lub sij hawm no ces kuv txiv mob plab tau ib hnub ib hmos ces peb thiaj li mus saib ntawm ib tug txiv hauj sam. Thaum peb mus saib ntawm tus txiv hauj sam ces tus txiv hauj sam thiaj li hais tias tsis tau lawm, nej tau mus ua txhaum rau ib tug neeg, tus neeg ntawm no tau chim siab heev rau nej tsev neeg. Nws yuav muab nej tsev neeg tua kom suab kaum tu noob nrho. Yog hais tias nej tsis nrhiav hau kev tawm ces nej yuav kawg tuag kom tag li xwb, vim rau qhov tus neeg no nws yeej txhob txwm ua kom nej tuag kom tag li. Thaum no tus txiv hlob hauj sam hais kiag li no ces ua rau peb haj yam ntshai heev lauj. Ces thaum no kuv txiv thiab kuv niam nkawd thiaj sab laj daws hais tias seb nws kho puas tau, nws keb puas tau. Nws hais tias nws los nws kuj tsis paub tseeb thiab, cia nws ua seb ua puas tau, yog hais tias ho ua tsis tau no los kom kuv niam thiab kuv txiv peb tsis txhob tu siab rau nws. Lub sij hawm ntawd nws tau ua ib co khawv koob, ua ib co dej rau kuv txiv haus tag, kuv txiv lub plab kuj ntaug. Kuj nyob tau ob nyuag hnub tom qab, ua cas rov qab mob mob tuaj dua. Kuv txiv yeej nyob tsis tau tiag tiag li lawm, rov qab mus ntawm nws. Nws rov qab ua tau ib tais dej rau kuv txiv haus los rov qab kav ob hnub xwb. Ces peb zaum thib peb peb rov qab mus txog ces tus txiv hauj sam ntawm no thiaj li tau hais rau kuv niam thiab kuv txiv peb hais tias tsis tau, seb nej ho puas mus nrhiav dua lwm tus xwb. Yog hais tias kuv ua txog peb zaug li no rau nej haus, yog hais tias yuav zoo ces yeej zoo lawm. Yog hais tias zaum no nej mus yog hais tias tsis zoo thiab ces nej txhob tuaj ntawm kuv lawm na. Seb nej xam pom leej twg yuav ntxim kho tau nej ces nej mus rau tus ntawd xwb, nej txhob tuaj lawm. Lub sij hawm no kuj ua rau peb nyuaj siab kawg nkaus rau qhov kuv ob tug nus los nyuam qhuav xiam tag nrho. Thaum no mas peb yeej tsis tau nco qab ceev faj txog hais tias ib tsam yog kuv tus nus yau tus hluas nkauj nplog ntawd li na. Peb tsuas xav hais tias ntshe yog lwm leej lwm tus es yav tag dhau los muaj caub muaj chim es luag tsis zoo siab rau yus es luag txhob txwm ua rau yus xwb. Tab sis ua cas peb txawm mus saib ntawm ib tug niam saub. Tus niam saub ntawm no yog ib tug dig dig muag ib txwm nws yeej tsis pom kev, tab sis mas nws kuj saib leej kawg nkaus thiab. Peb mus saib ces nws tau hais rau kuv niam peb hais tias qhov uas peb zoo li no mas vim yog peb mus thab tau ib tug tib neeg. Tus tib neeg ntawm no nws nyob rau sab qab teb, nws tau siv cov khawv koob ntawm no tuaj seb peb puas tau mus cog phooj cog ywg cog txheeb cog ze, los yog hais tias peb puas tau mus nphav raug leej twg ua plaub ua ntug nyob rau sab qab teb. Yog li ntawd thaum ntawd kuv niam thiab kuv txiv peb thiaj muab xav xav lawm, peb yeej tsis tau muaj ib tug phooj ywg ib tug txheeb ze los yog tsis tau mus tsim plaub tsim ntug nyob rau sab qab teb hlo li. Kuv niam xav xav, kuv niam thiaj li hais tias, yog lawm lauj, tej zaum ntshe yog tim kuv tus nus uas xiam ua ntej ntawd nws tus hluas nkauj. Vim rau qhov nws thiaj muaj tib tug hluas nkauj ntawd uas thiaj yog haiv Nplog nyob rau sab qab teb nkaus nkaus xwb, ces tej zaum yuav muaj feem xyuam hais tias yuav tsum yog tus hluas nkauj ntawd. Thiaj li hais rau tus niam tais Hmoob ntawm no hais tias yog li ntawd tej zaum yeej yog tus hluas nkauj Nplog ntawm no xwb, vim rau qhov hais tias kuv tus nus tau mus tham tau nws ces peb kuj ho hais tias nyias muaj nyias ib haiv ces kom nyias nyob nyias no ces kuv tus nus thiaj li ho tsis mus nrhiav thiab tsis mus kawm ntawv, tsis mus ntawm tsev kawm ntawv ces ua rau nkawd txoj kev hlub cia li tu, ces thaum lub sij hawm dhau los ntawd tsis tau pes tsawg hli tom qab xwb ces cia li ua rau kuv tus nus mob tsuag tsuag xiam tag ces ho ua rau kuv tus nus hlob mob xiam lawm thiab. Thaum no tus niam tais Hmoob dig dig muag ntawm no thiaj li tau hais rau peb hais tias yog lawm. Yog li ntawd ces 100 feem pua yeej yog tus hluas nkauj Nplog ntawm neb lawm na. Cov Nplog nyob rau sab qab teb mas yuav luag txhua yim txawj tso dab tag nrho, tsawg tshaj plaws, muaj qee yim nkaus nkaus xwb thiaj li tsis txawj. 100 feem pua no ces 90 feem pua yeej txawj tag nrho na. Yog hais tias nej mus nphav tau raug rau cov Nplog nyob rau sab qab teb lawm ces, o, yog ib qho nyuaj los ntshe yuav ceeb laj kho tau. Lub sij hawm no tus niam tais Hmoob ntawm no kuj tau hais yam tag kev cia siab kawg nkaus. Yog li ntawd peb kuj hais rau tus niam tais Hmoob ntawm no hais tias yog hais tias nws kho tau ces thov kom nws pab kho es seb ho yuav kho tag nyiaj ntau npaum li cas los peb yeej yuav txaus siab kho. Nws thiaj li tau hais rau kuv niam thiab kuv txiv peb hais tias hais txog nyiaj txiag ces yeej tsis npaum li cas, tab sis nws tsis paub hais tias xyov nws kho puas yuav tau, vim rau qhov tus hluas nkauj Nplog ntawm no yeej tau tuaj nrog peb tsev neeg nyob noj mov ua ke lawm ces txhua txhua tsav txhua yam, txhua lub npe yog hais tias nws yeej paub tag lawm ces xyov nws pab puas yuav tau. Thaum no tus niam tais Hmoob ntawm no kuj tau hais yam tag kev cia siab tshaj plaws rau peb. Lub sij hawm ntawd ua rau kuv niam thiab kuv txiv peb mas nyuaj siab tshaj plaws, quaj los quaj tsis taus tiag tiag li. Vim rau qhov kuv ob tug nus los nyuam qhuav xiam tag nrho lawm thiab ces ua zaj twg los tsis yog tag nrho. Kuv niam thiab kuv txiv nkawd thiaj li tau tso kiag tau 10 lab nyiaj Nplog rau tus niam tais Hmoob ntawm no los hais tias li cas los thov koj es koj pab kho kom tau xwb xwb li. Yog li ntawd tus niam tais Hmoob ntawm no kuj hais tias cia nws mam li kho seb puas tau, yog hais tias kho tsis tau no los nws yeej tsis yuav qhov nyiaj ntawd tag thiab. Ho yog hais tias kho tau lawm no los yuav yuav tshaj los mam li hais tom qab, tsis ua li cas. Tus niam tais Hmoob ntawm no tau kho kho, nws tau ua neeb peb thaj neeb, ib hnub xwb ua peb thaj neeb. Ua npaum li cas los zoo li kuv txiv tsuas nyob tau me ntsis xwb, yeej tsis zoo kiag thiab. Ob, thaum no nws nqis neeb los txog nws hais rau kuv niam thiab kuv txiv peb hais tias kuv twb ua peb thaj neeb lawm, twb tsis zoo lawm ces kuv tsis pom qab yuav pab nej na. Es nej li nyiaj 10 lab ntawm no no ces kuv tsuas yuav 2 lab xwb coj los ua nqi xyab nqi ntawv, nqi neeb nqi tshuaj xwb, ho 8 lab ntawm no ces nej nqa rov qab. Kuv twb kho tsis tau nej, kuv yeej tsis xav yuav nej ib pob nyiaj thiab. Nej los nej tseem yuav muaj chaw siv, muaj mob muaj nkeeg kav tsij mus nqa qhov nyiaj no es rov qab mus kho. Kho rau lwm leej lwm tus, yog hais tias zoo lawm los haj yam zoo, ho yog hais tias ho tsis zoo no los ntshe yuav tsis pom qab yuav pab nej li cas, vim rau qhov hais tias tus hluas nkauj Nplog ntawm no nws paub nej chaw nyob zoo dhau lawm, nws paub nej tej vaj tej tsev tag nrho, nws paub nej tej npe tag nrho, nws paub nej txhua leej txhua tus, cim tau nej txhua leej txhua tus lub ntsej muag ces qhov no yuav yog ib qho kho nyuaj kawg nkaus na. Seb nej ho puas mus rau ib tug niam tais uas nyob rau puag tim ib lub zos. Mus ntawm peb mus no, mus ntawm tus niam tais no nyob mus rau ntawm ib tug uas nws qhia peb mus ntawm no mas mus li ib hnub ke. Tus uas nws qhia peb mus ntawm no no mas yog nws tus xib fwb uas nws ib txwm kawm los puag thaum i txhua txawj khawv koob thiab tus tsa nws tuaj ua neeb txog niaj hnub niam no. Yog li ntawd, peb thiaj li tau mus ntsib rau tus niam xib fwb laus ntawm no. Ub, tus niam xib fwb laus ntawm no mas laus kawg nkaus li lawm thiab, nws lub hnub nyoog twb muaj 70 xyoo tab sis nws tseem yog ib tug neeg khov kho. Ua neeb mas ua muaj ceem tshaj plaws, peb mus txog ntua peb mus ntsib kiag nws xwb ces nws yeej paub na. Peb mus txog ntua xwb ces nws ntsia kiag peb xwb, peb lub sij hawm ntawd twb tsis tau muaj xov tooj yuav zoo zoo ib yam li tam sim no thiaj mus yuav hu tau. Peb tsuas ke mus ke nug kev mus xwb, peb mus txog ntua tshwm plaws ntawm nws lub tsev xwb ces nws twb paub, nws twb tias, Au, nej tuaj los? Kuv paub hais tias nej yuav tuaj dab tsi lawm. Los, kav tsij los hauv tsev no. Kuv kuj tsis paub hais tias xyov yog ua cas lawv cov niam neeb txiv neeb laus no lawv kuj paub zoo kawg nkaus thiab. Peb mus txog ntua xwb ces kuv niam hais rau nws hais tias, Peb yuav tuaj thov koj dag koj zog, yuav tuaj thov koj ua neeb ua yaig saib kuv tus me txiv tsev, vim rau qhov hais tias xyov yog muaj neeg siab phem siab tsis zoo ua khawv koob dab tsi tuaj rau nws, nws lub plab mob tau ob peb hnub no tsis zoo kiag li, ces yuav xav tuaj thov koj pab saib. Thaum no ces tus niam tais ntawm no ntaus kuam tsuag tsuag saib ces nws tias na, Kuv yeej xav pab kawg nkaus tab sis tam sim no ces ntshe yuav pab tsis tau koj tus txiv lawm, vim rau qhov koj tus txiv ces tshuav txoj sia tsis tau tu lawm xwb. Yog hais tias nej xub coj nws tuaj ua ntej li ob hnub tom ntej ntawd ces kuv yeej pab tau nej lawm. Tab sis hnub no ces nws lig dhau lawm, txawm kuv yuav ua neeb cuaj thaj kaum thaj los yeej yuav pab tsis tau lawm. Es tsis tas ua kom nkim xyab nkim ntawv nkim dag nkim zog, yeej pab tsis tau tiag tiag li lawm. Yog hais tias nej xav kom txhob raug rau lwm leej lwm tus ntxiv lawm ces kuv mam li muaj ib co hlua rau nej nqa coj mus khi rau nej txhua leej txhua tus neeg uas tseem tsis tau muaj mob muaj nkeeg es nyob dhia rhwb rhees xwb. Kuv hais ncaj qha rau nej lawm hais tias tus tib neeg siv cov khawv koob phem ntawm no tuaj rau nej mas, lawv yog ib co neeg, lawv txawj khawv koob thiab txawj tua neeg tau txhua txhua lub sij hawm. Cov nplog qab teb ntawm no mas lawv yuav ua khawv koob kom koj cia li vwm cia li npab mus kom txog hnub tuag xwb los tau. Lawv ho ua kom koj cia li tuag tam sim los yeej tau. Lawv yuav ua kom ob hnub peb hnub plaub hnub tsib hnub koj mam tuag los yeej tau. Qhov ntawd lawv muaj peev xwm ua tau tag nrho. Ces kuv tsis pom qab hais tias yuav pab nej li cas. Tab sis qhov kuv yuav pab tau no ces kuv mam li muaj ib co hlua rau nej tso, nej nqa coj mus khi rau nej txhua txhua leej txhua tus lub caj dab na. Khi rau qhov twg tsis tau kiag li, vim rau qhov cov dab uas nws tso tuaj no, no mas nws xub tso tuaj no mas nws yuav tso tuaj nkag rau nej tej qhov ncauj qhov ntswg ua ntej nkag mus rau nej lub cev os. Yog hais tias nej tsis khi rau nej lub caj dab ces thaum uas nws txim dhau ntawm nej lub caj dab rau hauv lawm ces yuav kho tsis tau hlo li lawm. Lawv cov dab no yog ib co dab heev tshaj plaws, yeej tsis muaj ib tug neeg twg yuav kho tau, seb lawv tso es lawv puas rov qab kho tau lawm xwb. Ho yog raws li peb haiv Hmoob es kuv ib txwm saib thiab paub thiab pom los no ces yuav tsis kho tau li. Ob, tus niam tais Hmoob no hais li no tag nrho xwb ces kuv txiv quaj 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 ho peb los sib tw quaj. Ua tsis tau li cas li lawm, vim rau qhov yus mus nphav raug luag lawm ces yus yeej ua tsis tau li cas. Yog li ntawd tus niam tais Hmoob uas yog tus niam neeb txiv yaig ntawm no thiaj li tau xuab tsuag tsuag tau ib co hlua coj mus tshuab khawv koob tag nrho rau pem nws lub thaj, nws coj mus tso pem nws lub thaj ib nyuag pliag. Mas nws nyob nram no mas nws npais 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 mas tsis paub tias xyov nws npais dab tsi kiag li. Ces thaum nws npais npais tag ces nws tau muab cov hlua ntawd cev rau kuv niam peb. Ces nws hais rau kuv niam hais tias, koj yuav tsum cev koj sab tes lauj tuaj txais cov hlua ntawm no xwb, tsis pub muab sab tes xis tuaj txais na. Muab sab tes lauj tuaj txais, lub sij hawm koj yuav coj mus khi rau lawv los koj yuav tsum muab koj sab tes lauj coj mus tsawv txoj hlua coj los mus xub xub chwv rau nws sab tes tag koj mam muab sab tes xis coj los mus pab khi. Vim rau qhov lawv cov dab ntawm no yog ib co dab heev dhau lawm, ces yog koj tsis ua raws li kuv hais ces xyov pab puas yuav tau li na. Lub sij hawm no kuv niam thiab kuv txiv peb tau rov qab los txog ntua tsev tau ob hnub tom qab xwb kuv txiv txoj sia tu nrho. Ob, lub sij hawm thaum kuv txiv tuag kiag ntawd mas tsis paub hais lus, muaj ib co kab npauj npaim tu dub tu dawb tu daj los coob tshaj plaws, los tsaws tej nyuag nruas, los tsaws tej nyuag hleb, los tsaws tej nyuag ntawv uas nyob rau hauv peb lub tsev peb tha kuv txiv hauv ces tsis paub hais, kab npauj npaim mas coob tiag tiag sim neej no. Tsis paub hais tias cov dab ntawd, cov nplog ntawd, lawv yees ua cov kab npauj npaim ntawd tuaj noj roj hauv ntshav los yog li cas tiag tiag li tsis paub kiag li. Lub sij hawm ntawd peb tau muab cov hlua uas tus niam neeb ntawm no muab rau peb ntawd khi rau peb tsev neeg tag nrho li lawm. Kuj yog ib qho zoo thiab leej kawg nkaus li thiab, yeej tsis tau thuam hais tias yuav tsis zoo, tab sis vim peb tsis xub mus ib yam li tus niam neeb no hais, peb twb cia peb tsev neeg dhau mus coob coob leej lawm. Lub sij hawm ntawd peb muab kuv txiv tha tag nrho, kab npauj npaim mas coob tshaj plaws. Ua cas peb twb coj kuv txiv mus faus tag lawm los cov kab npauj npaim ntawd twb tseem tsis tau tag hauv peb lub tsev li. Thaum no peb kuj muaj ib txhia nplawm nplawm thiab tua tua, tab sis lawv kuj hais tias txhob muab nplawm thiab txhob muab tua nawb. Luag yog ib co neeg ciaj sia, luag yeej rua ncauj rua muag tsus saib yus ntag. Kav liam, lub sij hawm no ces kuv txiv los xiam, kuv ob tug nus los xiam tag nrho, tsuas tshuav kuv ib tug nus ntxawg lub hnub nyoog tseem muaj li 6 xyoo los yog 7 xyoo, thiab tshuav kuv ib tug nus hlob hlob uas yog tus hlob tshaj plaws ntawm peb tsev neeg, tab sis kuv tus nus ntawd no ces tus hluas nkauj nplog ntawm no nws tsis tau pom dua na, vim rau qhov hais tias lub sij hawm thaum uas nws yuav nyab ntawd ces nws tau mus caum neej tsa lawv mus nyob txawv ib lub nroog lawm. Yog li ntawd kuv niam peb muab kuv txiv tha tsuag tsuag tag ces nws thiaj li piav tes kiag rau peb hais tias tsis pub hais lus li. Yog hais lus ces caj dab kawg tu xwb. Cia li sau peb cov khoom pov kom tag nrho rau saum nws lub tsheb ces mus ces mus xwb. Mus liaj mus teb ces lawm ncaj tsis los li lawm. Lub vaj lub tsev ntawm no leej twg ho xav nyob los los nyob, ho tsis xav nyob los cia nws lwj thiab puas li no mus tsis ua cas tsis khuv xim. Peb lub tsev thaum ntawd los kuj tsis yog ib lub tsev zoo zoo thiab, tsuas yog hais tias vov tej nyuag kas npaj nyab laj dog dig thiab xov ntoo. Yog li ntawd peb thiaj li tau tu tsuag tsuag peb txhua tsav txhua yam khoom uas yog muaj nqis, twb tu tsis tag tag nrho li, peb thiaj li tau nrog kuv tus nus ntawm no mus rau lawv lub nroog lawm. Lub sij hawm thaum peb mus txog peb kuj tsis muaj mob dab tsi vim rau qhov peb kuj tau tus niam neeb ntawm no cov hlua coj los khi rau peb ib tsev neeg tag nrho. Peb kuj tsis muaj mob dab tsi li lawm thiab. Tab sis mas ua cas ua ua npau suav pom kuv txiv thiab kuv ob tug nus uas tau xiam mus ntawd. Ua npau suav mus pom lawv mas lawv txom txom nyem kawg nkaus, tsis muaj khaub ncaws hnav, tshaib tshaib plab tsis muaj dab tsi noj. Es yus txawm yuav ua npaum li cas mus los, ua xa zaub xa mov npaum cas mus los lawv hais tias lawv yeej tsis pub lawv noj li. Muaj ib co neeg tsis pub lawv noj hlo li es lawv tshaib plab dhau lawm. Kom peb tsis txhob xa lawm, peb txawm xa ntau npaum twg los lawv muab nchuav pov tseg tag xwb, lawv yeej tsis pub noj. Ua npau suav, pheej ua npau suav lawv tsis tau mov noj, tsis tau khaub ncaws hnav, tseem yuav xa khaub ncaws mus los yeej tsis tau khaub ncaws hnav. Thaum tuag ntawd hnav cev twg ces tau kiag cev ntawd xwb. Los cov tib neeg phem ntawd mas tseem phem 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 mas muab dua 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 ntuag tag li thiab. Ua npau suav mus pom mas hlub heev lauj. Kuv txiv thiab kuv ob tug nus lawv ces liab qab ntau xwb. Lub sij hawm no kuj ua rau peb tu siab tshaj plaws, peb xav lawm hais tias vim li cas tib tug hluas nkauj nplog qab teb ntawd xwb es ua rau peb tsev neeg tuag yuav luag suaj kaum tiag tiag. Tshuav wb ib viv ncaus thiab kuv ob tug nus nkaus lawm xwb es kuv txiv thiab kuv ob tug nus es cia li tag li ntawd, cia li tsis muaj ntxiv lawm, vim tib tug hluas nkauj nplog nyob rau sab qab teb xwb xwb. Yog hais tias peb tsis tau tus niam neeb ntawm no cov hlua coj los khi rau peb caj dab, mas ntshe xyov peb tseem yuav tuag tag nrho ib tsev neeg los kuj paub tsis tau. Vim rau qhov cov Nplog nyob rau qab teb no lawv yeej tau hais lawm tias yog leej twg mus nphav raug ces yeej tuag tu noob xwb xwb li. Tab sis ho zoo rau qhov hais tias peb ho mus saib ncaj thiab ntshe ho yog yus txoj hmoo yeej tsis tau tag li hnub no thiab. Es tus niam neeb ntawm no thiaj li tau muab cov hlua ntawm no coj los rau peb khi peb caj dab. Niaj hnub nim no los peb yeej tseem khi na. Coj los tau xya yim lub xyoo 10 lub xyoo no lawm los yeej tseem khi ntag. Txawm hais tias tu lawm los yeej rov qab mus rau tus niam neeb ntawd ua khi ntag. Yeej coj rawv hlua caj dab zoo nkaus cov tib neeg mob tas mus lub neej xwb. Txawm li ntawd los tsis ua cas, tsuav yus txoj sia nyob ntev dhawv thiab tsis muaj mob muaj nkeeg xwb ces qhov no kuj yog ib qho zoo tshaj plaws lawm. Kuv kuj xav tham thiab xav kom txhua leej txhua tus uas yog peb ib haiv Hmoob, vim kuv hlub tshua txog peb ib haiv Hmoob tau paub lawm hais tias cov Nplog qab teb nws tsis ib co yooj yim. Yog koj mus nphav raug luag lawm, yog hais tias luag paub koj ib leeg xwb ces koj raug ib leeg xwb, koj mob ib leeg, vwm ib leeg, tuag ib leeg. Tab sis yog koj yeej coj luag los tsev, luag los pom koj vaj koj tsev, luag los paub koj txhua leej txhua tus lawm ces luag paub tsawg leej ces luag yeej ua kom tuag tsawg leej li. Kuv xav hais rau nej lawm hais tias, yog hais tias koj yog ib tug tub los ib tug ntxhais es ho mus paub thiab ua phooj ua ywg tau rau cov Nplog qab teb, ces thov kom koj tsis txhob coj los saib koj niam koj txiv, txhob coj los saib koj vaj koj tsev. Paub ces cia koj paub xwb, hlub ces cia koj hlub, nco ces cia koj nco xwb. Tuag los cia koj ib leeg tuag, mob thiab vwm los cia koj ib leeg mob, qhov no yuav yog ib qho zoo tshaj plaws. Ho yog hais tias qhov uas zoo thib ib hlo, ces tsis txhob paub thiab tsis txhob ua phooj ywg, tsis txhob ua nkauj ua nraug nrog cov Nplog qab teb. Lawv yog ib co neeg uas phem tshaj plaws, yuav yog koj ua hom lawv siab thiab koj ua li lawv nyiam tag nrho xwb. Hnub twg yog koj ua tsis tau li lawv nyiam thiab koj ua tsis haum lawv lub siab lawm ces lawv yeej ua kom koj ti ntsa nkaus, koj tsis muaj chaw mus kiag xwb. Es kuv tsuas xav tham me ntsis li no qhia rau peb ib haiv Hmoob txhua leej txhua tus kom tau hnov thiab tau paub hais tias cov Nplog qab teb tsis yog ib co Nplog dog dig, heev tiag tiag, heev tshaj plaws li no nawb mog ib tsoom me phooj ywg txhua leej txhua tus nyob rau saum huab saum cua. Yog hais tias nej ho hais tias nej tsis ntseeg thiab nej kuj ho paub ib co es twb ho tsis zoo li ntawd los tej zaum kuj yog nej txoj hmoo, nej kuj ho paub ncaj rau tus zoo ne. Kuj muaj ib txhia kuj zoo thiab tab sis yeej hais ncaj lawm hais tias cov Nplog qab teb ces ua li pas tas kuv thiaj tseem hais dhau mus, 100 leej ces tsuas muaj 10 leej thiaj li zoo xwb na. 90 leej ces yeej phem tag nrho. 108 ces tsuas muaj 18 thiaj zoo xwb, thiaj li tsis txawj tso dab xwb. Dua li 98 ces txawj tag nrho. Es txawm yuav ua dab tsi thiab mus qhov twg los ua tib zoo saib xyuas tus kheej, es txhawj txhawj xeeb txog txhua leej txhua tus thiaj li muab tham tshaj tawm rau saum huab saum cua kom txhua leej txhua tus thiaj li tau hnov tau pom thiab ho ceev faj txog hais tias dab tsi yog dab tsi, es thiaj li ho tsis yuam kev rau peb coob coob leej ntau tus. Vim rau qhov kuv tus nus thiab kuv ob tug nus thiab kuv txiv lawv tau ncaim peb mus tag lawm ces peb muab saib los mus, nws tsis tsim nyog kiag. Ib tug hluas nkauj xwb twb tsis tau yuav los yog yus poj yus sev es yus tsis hlub, es muaj peev xwm muaj lub siab phem tag npaum li ntawd, xam maj yuav tua kom yus tsev neeg tuag tag nrho. Yog li ntawd mas thiaj li hais tias phem tiag tiag, twb tsis yog yus ua rau nws na. Nkawd ib me khub hluas nkauj hluas nraug nkawd tsis yeem nkawd xwb, nkawd tsis ua zoo nkawd xwb. Tiag tiag lawm ces yog nkawd yuav tua los nkawd rov qab tua nkawd xwb, tsis txhob mus ua rau lwm leej lwm tus. Tab sis thaum lawv chim dhau qhov chim lawm ces lawv yeej tsis paub hais tias lawv yuav ua rau tus ntawd xwb, lawv yeej ua tag nrho rau txhua leej txhua tus kom paub kiag hais tias lawv txoj kev chim loj npaum li cas no nawb mog ib tsoom me phooj ywg txhua leej txhua tus. Yog li ntawd peb mam li ho sib ntsib dua, ua tsaug rau koj tus los koom thiab mloog thaum pib txog thaum xaus. Thov kom koj tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo, ua tsaug ntau.